Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga personay kang Naga City Hospital ipinaseerarom sa earthquake as in fire drill kasubagong aga. Oplan power couple sa rarong pinagtutulod kang simbahan PNP as in LGU Naga. Umboy na babae na nakalaog sa sako na kuwang naghihibi sa pampublikong Campo Santo sa Kataingan, Masbate. Pagsuulot ng face mask ka mga empleyado sa LGU Kamaligan, higot na ipinagsusugo. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Para aram kung ano ang mga gigibuhon en kaso magkaigwanin makusog na linog sa syudad ni Naga, asin madanyaran ang Naga City Hospital. Pinagmarhay na magkaigwanin earthquake asin fire drill kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pagtanog kang alarma sa Naga City Hospital, sinyal ini na igwang makusog na linog na nagtama na sinabayan ng kasulo. Huli kay ni Kaipo ng Marika sa pang-ebakwar ka mga personahe asin pasyente na yaon digdi. Ang mga personahe asin pasyente ang Kaipo makaluwas tulos asin makapasiring sa assembly area kung sa insinda bibilangon kang incident commander para hilingon kung igwang nawalat sa lawag kang ospital na iyuma ng hahanapon. Ang gabos na ini ang binantayan asin pinaghiling ni SFO1 Pomposo Fire Safety Inspector asin Chief Rescue kang Bureau of Fire Protection kang Naga kung nasusunod asin masusunod si sendang drill plan. Upon hearing the alarm, itong sirena po dapat po mag-perform tulusinda immediately ning duct cover and hole, hilingon ng mga palibot. Tapos pag natapos na po si alarm phase, so sound, gustong sabihin po, nagko-constitute man ngayon na tapos na si earthquake. So dapat po ang sunod ni nagigibon is immediately evacuate si area na kung yaon sa insinda and then proceed po duman kita sa ma-proceed sinda duman sa assembly area na kung saan po sinda bibilangon kang sa inda mga heads. And then ang mga heads ma-report po digdi sa incident command post na i-establish kang Naga City Hospital headed by their incident commander. And then dumanta po mahihiling kung igwa pong kunyari na trap and then subject for rescue operation po para makuha sinda. Sa earthquake drill kasubagong aga, duwa ang inilatag na medical station para subot sa mga maiirido na personahe kan ospital asin rescue group asin para mismo sa mga pasyenteng iluluwas. Importante subot ang ospital sa mga panahon na igwaning kalamidad arog kang linog kasulo umaging bagyo tadigdi ang ruso ka mga personang maiirido. Halangkaw po ang challenge sa kada hospital and healthcare facility pagka araw po kaning pagka pinag-urulayan po earthquake. Mientras tanto kabali sa oring aktibidad iyong pagsigbog kang kalayo gamit ang fire extinguisher. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siring kan pinaglalaoman, nagkaigwanin kadikit na pagkaabala sa bulos kan trapiko sa parte kan Peña Francia Avenue. Hulitan na okupar kan pinagibong earthquake as in fire drill ang halipot na porsyon kan tinampo harani sa Naga City Hospital. Magkatabang man ang Naga City Police Office as in personahe kan Public Safety Office sa pag-asikaso kan trapiko. Urog na tadakul ang nagsisibot para maglaog sa klase asin opisina. Padagos sa mga bareta, Naga City PNP, LGU Naga as in Archdiocese of Cáceres, nagkasundo na pagtarabangan na matauanin giya ang mga nagpaplanong magpamilya para maiwasan ang pagsurwayan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pinanginota ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office asin ni Archbishop Rolando Tria Tirona kang Archdiocese of Cáceres.
ang ceremonial signing kang Memorandum of Agreement para sa Oplan Power Couple. Nakasentro ini sa pagtaunin giya sa mga nagpaplanong magbilog ng pamilya, magpuon ini sa mga parokya sa laog kang Naga. Susuki Father Jonas Bivar, Chairperson kang Cáceres Office for Women and Children, mas amay itukdo mas maray, asin lamang ang may pagkaaram. Sa lado kang Naga City Police, ang duwang lay na pirming nababalgar ang saydang ipapaliwanag ang Republic Act 9262 asin Republic Act 7610. Pero kami naglalaom na at least sa pagpuon pa lang, ikaw na kitang investment na si mga bagay na pwedeng ma-avoid through the help of information, maging tabang na sa mag-arago magparamilya. Kasi as of now, kung ang tatawan pa ng mga information dissemination, mga input si mga kadakol lang kadakol lang magurang na, hindi na rin siya as effective. So might as well we start from the very beginning. Bago pa magkasal, bago pa mag-araguman, bubugbugun ta na ng information, and then hopefully, kapag sila nagkaaraki na, may aram na, di ba? Lamangin na may alam. Basically, kasama ang PNP, especially sa yung dalawang batas natin, particularly yung Republic Act 9262, Violence Against Women and Their Children, and yung Republic Act 7616, ang batas laban sa pag-aabuso ng mga bata. Idinagdag pa ni Father Bibar na makakatabang man sa sedang proyektong ini ang mga programa kang lokal na gobyerno kang Naga. LGU po kasi as another area baga, kasi triumvirate yaon ng police, yaon ng simbahan. Yung City Naga naman kasi may mga programa man sinda po na gusto tang i-align. Araw po kayo may mga komitiba po sinda sa sanggunian na kung saan very much helpful as in makakatabang pa to facilitate yung program. Araw po kayo igwasin ng Committee on Family, Children. So, yung mga sectors na kaputinda, kung may mga programa po sinda na inline man sa ginigibo kang kapulisan as in kang Archdiocese, collaboration po yung mangyayari. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inako ni Police Colonel Nelson Pacauso, City Director, Canaga City Police Office, na igwang mga kaso nin pagbalgar sa Republic 9262 na pinagkakaputan kan Women and Children Protection Desk kang Naga City Police Office. Apwera pa ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act 7610. Mayroon din kasi mayroon tayong mga violations o mga kaso na hinahawakan ng ating mga police kababayan or WCPD regarding sa pag-aabuso. Usually ay sa pagitan ng magkasintahan or mag-asawa. Ipinapasunod ngunyan sa lokal na gobyerno kan Camaligan, Camarines Sur ang mandatory use of face mask, partikularmente kan mga empleyado sa panahon na yaon sinda sa trabaho. Pinag-iingganyar man ang mga may transaksyon sa munisipyo kan Camaligan na magamit nin face mask. Sa kasuguan kan alkalde kan nasabing banwaan, pati ang mga naglalaog sa River Park ang kinakaipuhan man magamit ning face mask. Ang lakdang na ini pinagibuhuli kan padagos na paglangkaw subuot kan bilang kan mga nagpositibo sa COVID-19. Sa iba pang bareta, sa paagi kang Administrative Order 253 kan Bicol University, na pirmado ni Baby Boy Benjamin D. Nebres III, SUC President 4, pinagsusugo kaini ang pag-implementar kan blended learning modality sa natatadang aldaw sa paglaog sa klase para sa second semester 2022-2023. Ini para maprotehiran ang salud kan mga estudyante asin personahe kan nasabing universidad, darakan sobrang init kan panahon. Sa mga magkakaigwanin face-to-face class, kinakaipuhan subuot na magsulot nin mga light colors na bado, asin ugalion ang pag-inom nin dakul na tubig, urog na kung sobra ang init kan panahon. Ang nasabing kasuguan ang nag-epekto, ngunya na aldaw. Sa pagbabalikan Newsbreak, umboy na babae nakuha sa Campo Santo mientras na nakalaog sa sako duman sa kataingan Masbate. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Learners Recognition Day Bayan Ko Teacher Ko program ginibo kasubagong aga sa Santa Cruz Event Center sa siyudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 502 na mga estudyante sa elementarya nahali sa mga eskwelahan kang RV Maramba, Triangulo, Sabang, Santa Cruz, Balatas, asin Carolina Elementary School ang naging parte kang Learners Recognition Day Bayan Ko Teacher Ko program sa irarom kang Angat Buhay Foundation na pinagibo sa Santa Cruz Event Center. Susukimi si Rafi Magno, chairman kang Angat Buhay Foundation, ang mga kaakian na ini iyo si nakakumpleto kang education intervention urog na si pagtukdo na makabasa na pinagibo ni nagkapirambulan digdi sa siyudad kang Naga. Suway pa ini sa nagpapadagos na nutrition intervention.
Sina po si mga aki na nakapag-complete kadtong education intervention ta. Duwa po kaya yan, di ba? Si education tapos si nutrition. Si education tapos na, si nutrition ongoing pa. Alagad para kang pagtukdo sa eskwelahan, tinatawan man subutin intervention ang mga magurang para may padagos ang programa maski mayo na sa laog kang eskwelahan. Igwa din po kitang parents intervention. Pigtitrain ta din po ang parents tanganing masustiner ang intervention even outside the schools po. Panganot na bisita sa nasabing aktibidad si dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, naghagad nin dispensa si Dr. Susan Coliano, School Division Superintendent kan DepEd Naga sa publiko kung daitulos na kaabot si mga medals para sa mga nanggarana sa swimming event kasuudma. Inako man kaini na nagkaigwanin problema sa supplier kan mga medalya. Kaya lang po si procurement ka ito naging short din pero nai-procure me po siya. Kaya lang si satuyang supplier kulang si naging stocks. Kaya po nagdispensa man na dai na i-deliver ka boss. Pero ang magayon kaya ngunya na aga kasubang gida po nag-abot pinapadumanan ko na nga ni sabi ko duman mismo sa ananinda sa bodega ninda tanganing maanota. Kasuod pa po duman sa swimming, hali ako duman. Nagpaisi na po ako duman sa mga officials na dahil pa nag-abot si medals, kaya sabi ko, paki-explain na lang muna. Tadita talaga makukontrol ang circumstansya. Kaya sa gabos po na daing gayo kaya na ugma, at talaga na magigibong mo sa inyo, magpasensya. Pero iga po ning medals. I-deliver po yan itatao sa mga coaches. Ang importante, nang gana si Aki, declared yan. Mapaluwas man po kaya ning bulletin ang region. Sa satuyang police report, duwang rider nin motorsiklo gadan matapos magkasalpukan sa Sipokot, Camarines Sur, Kasubanggi. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadan ang duwang rider nin motorsiklo matapos ang nangyaring salpukan nin duwang motor sa Kalabaan kan Barangay Tara, Sipokot, Camarines Sur, alas 6:20 Kasubanggi. Sigun sa report kan Philippine National Police, mantang pinagmamaneho ni Ramer Naile, 43 anyos, sa iyang motorsiklo, pasiring sa Sipokot kan bigla nga maka-head-on collision ang sarong nag-overtake na motorsiklo na minamaneho man ni Alfredo Santa Teresa, 49 anyos, residente kan na Putot, Libmanan. Katakod gani tulos man na pig-aragapan na maidara sa ospital ang duwa, alagad pigdeklarang dead on arrival ang rider na si Ramer Naile, ninhuliman sa malalang tama na sinapo sa aksidente. Mantang kaso bagong aga, dagos naman na binawiin buhay ang sarongga rider na si Alfredo Santa Teresa. Ang PNP padagos ang pangapuda na maging maingat sa pagmamaneho, tanganing maiwasan ang aksidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bistado na kan PNP sa banwaanin kataingan Masbate ang mga personang may pagkaaram sa pagwalat kan umboy na babae na nakalaog sa sarong sako asin binayaan sa laog kan Campo Santo sa nasabing banwaan. Susog ki Police Staff Sergeant Nate kan Kataingan Municipal Police Station. Nagibo na ning case study ang DSWD sa saindang banwaan kasumpay kan nasabing kaso. Limitado man ang impormasyon kan PNP sa Kataingan Masbate, huli ta sensitibo subuot ang nasabing kaso na imbuelto ang sarong umboy asin ina kaini. At through investigation po sir na ginawa ng Kataingan MPS, natukoy po namin kung sino yung mga involved na tao. Pero sa ngayon sir, hindi po namin pwede kuhan yung mga pangalan kasi nasa DSWD na po yung kuhan, yung case. Padagos sa mga bareta, 81mm mortar na pinag-turnover sa Pili Municipal Police Station, pinagpasaray naman sa Camarines Sur EOD and K9 Unit. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Nasa pangataman ng unyan kan Camarines Sur Provincial EOD and K9 Unit ang sarong 81mm mortar na pig-turnover sa mga otoridad gikan sa sarong junk shop sa Barangay Tagbong, Pili, Camarines Sur, Kasudma.
Sa report, nasabing explosive ang pig-turnover na kan may salirikan junk shop na si Raymond Santo Domingo. Natulos mo na pig-respondihan ka ng mga personahes kan EOD and K9 unit kan probinsya. Tangaling maiwasan na naman na insidente na kausakan pampasabog. Si Police Senior Master Sergeant Eleno Calunggi na tagapagtaram kan Pili Municipal Police Station. Ana nga po din girari sa publiko. Natulos na magkipag-koordinar sa mga otoridad kunin kaso may madukaya na siring na pampasabog. Dapat immediately mag-report po din sila dito sa police station kung may mga nahiling sila dyan na mga dahil nagputok na mga bukso. Kasi po, delikado po yan. At least po ma-assess ng PNP, madara, duman sa dapat na lugar kung sa sila dapat dispose. And para ma-inform po ang EOD, para sila po ang buwa sa iyan mga bagay. And sarap pa po na nareparo nila, kung hindi na pagkaputan, ilaag nila sa hindi na pagkaputan itong mga nahihiling nilang mga unexplosive materials. Kasi baka mag-trigger ito, baka biglang magsabi. Sa lado man kan EOD and K9 unit kan Camarines Sur, posible pa subot na magsabog ang nasabing explosive. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Police Senior Master Sergeant Eleno Calunggi, tagapagtaram kan Pili Municipal Police Station, na igwana sindang nahaman na security plan para maiwasan ang problema sa trapiko. Sa paabuto ng mga aktibidad kasumpay kan Kaugma Festival, pinaglalaoman ang pagruso kan mga paradalan pasiring sa Provincial Capitol Complex. Regards po duman sa Kaugma Festival dito sa Batuan ay dito sa Kamso. So, paplag sa pa po sa security, rotate ng traffic, kung sa ilalaan, kung ano po ang mga magiging programa para at least mabawasan ang congestion ng traffic. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Daimalingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga asin mag-subscribe sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para padagos kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Sa ngaran kan sa kuyang kaibahan na si Mark Mendoza, ako po si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.